nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara, ningwi simsa ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata 9 ya, laban shani re, Jinghpaw shata 6 ta 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, dai a hpang, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun ya na, Wenyi n-gun mungga kadun lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara John Nhkrai Munghkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kashu kasha ni hpe rap rap ra ra kanawn mazum pawn ba lanu lahku ga ngu ai lam hte seng nna, bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kanu hku kanu kawa ni, anhte kanu yan kawa hte kashu kasha ni a lapran kanawn mazum lam hta tara rap ra lam ngu ai gaw, gade daram ahkyak ai ngu ai hpe, gara hku chye na ai kun? Anhte myit yu mai nga ga ai. Sawk sagawn yu ai lam hta, kanu kawa hte kashu kasha ni a kanawn mazum lam hta tara rap ra ai lam, nau n nga ai hpe kun dinghku law malawng hta mu lu nga ai gaw, myit n pyaw hpa she rai nga ga ai. Anhte kanu kawa shagu gaw, kashu kasha ni yawng hpe rau maren rap rap ra ra hku, tsawra ai re nga, n-gup kaw nna, tsun nga ga ai rai timung, yawng hpe maren rap shara, hkum hkum ra ra kanawn mazum pawn ba ai kanu kawa gaw, taw nga ai ngu, tsun mai nga ai. Grau nna gaw, kasha gala kasha hpe shanhte a matu myit mada kamhpa shara re ngu yin la, hkam la ai kanu ni gaw, kasha gade mi n hkru timung, gade mi hkra machyi hkra galaw nga timung, mara dat ya tsawra lu nga ga ai re. Shanhte a myit hta atsawm n nga jang, tsun na lam hpa n nga ai kasha numsha hpe gaw, kahkri hpe yu n lu ai majaw, jahpai tam mara mu chye nga ga ai. Kanu a matu, kasha numsha ngu ai gaw, la kasha daram n ahkyak ai ngu ai myit ni hte zim rai, mayun mayoi, myi prwi hkrat ai kasha numsha ni mung law law nga na re. Dai zawn sha, kawa nkau ni gaw, kasha numsha a matu, muk bu hpun malawng ra n rawng hkra, atsawm rai ahkyak la galaw ya chye ai rai timung, kasha lasha a matu nga jang, ahkyak la na gaw, tsan sa, ga shaga na pyi atsawm n kam shaga byin ai kawa ni mung, anhte a ginra hta law law nga nga ga ai. Dai zawn, shingra tara majaw mi ngu ngu, nu sha wa sha nga nna garan ai lam kaw nna, hpang jahtum, kashu kasha bung ai rai timung, hkringhtawng garan jaw ai ten lu gring ai ahkaw ahkang hpe mung garan kau chye ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai zawn masa lam ni hte, kanu kawa ni gaw kasha ni hpe n bung ai ngu garan kau ai gaw, kun dinghku dum nta kata tara rap ra lam n nga, shangun chye nga ai. Kasha la kasha gaw num kasha hta grau lu gring ai ngu ai ningmu hte galaw kau ai. Langai ngai hpe ahkaw ahkang grau jaw sai ngu ai kaw nna gaw, ngam nga ai kashu kasha ni a ntsa n tara ai hku galaw kau hkrup sai ngu ai hpe n chye na mat sai rai nga ai. Chye na ai rai timung, lawng lam amyu myu hte jahpai tsun nna tawt lai chye nga ga ai. Anhte kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni a ntsa tsawra myit bung ai rai timung, kanawn mazum lam hte lam magup hta rap ra gring ai ngu mu mada ai. Bai na anhte hpaji chye ai myu shayi ni, hkum nan pyi kasha numsha ni hte la kasha ni nga ai nga tim, kasha numsha a ntsa myit lahkawng rai chye ai masa hpe mu lu nga ai. Myit lahkawng gaw, tsawra myit gaw san san rai nna, yawng hpe maren bung ai hku nna, kanawn mazum na myit n nga ai hpe mu lu nga ai. Kasha lasha hpe wang lu wang lang kaba wa na ahkaw ahkang jaw lu ai rai timung, kasha numsha hpe gaw wang lu wang lang kaba sak hkrung na hkum tsun, myit wang lu wang lang lu na matu pyi hkum bat chye nna, kasha numsha ni a ntsa ka-up lu na matu shakut chye ai hpe mu lu nga ga ai. Nkau kanu ni gaw, kasha lasha a matu sak jaw na lam nga ai rai timung, kasha numsha hpe gaw kanu a shagrit shadip shara, myit pru hpa shara shatai chye ai hpe mu lu nga ai. Anhte kanu a mungkan hpe myit n dik ai daram, magau grup yin hpe myit n dik ai daram, kasha numsha a ntsa dingsa chye nga ai. Dai zawn kanu a myit gumtawng ai lam hte sak hkrung ra ai kasha numsha ni gaw, kanu a myit gumtawng ai lam hte shingdaw ai hpe sha lu la nna, shanhte hkum nan mung, kanu hte bung pre ai hku nna sha kaba wa chye nga ai. Dai zawn sha, kashu kasha ni hte kanu kawa ni a ntsa tara rap ra ai lam n nga myi man lata ai kanawn mazum lam gaw jung kap nang wa nga ai. Hpa majaw mi rai rai, kaning re ai majaw mi rai rai, kashu kasha ni hpe rap rap ra ra kanawn mazum ai lam nga ra ai. Rap ra ai hku tsawra n chye ai kanu kawa ni hpe kashu kasha ni mung myit n dik chye nga ma ai. Laksan ahkaw ahkang hkam la ai kasha num kasha la ni kaw nna nsen n pru wa ai rai timung, kashu kasha bung nga ai rai timung, kanu kawa ahkyak la lakawn lanawn pawn ba ai hpe n hkam la lu ai kashu kasha ni kaw nna, myit machyi chye nga ga ai hta n-ga, kanu kawa ntsa tara rap ra lam n nga ai ngu dinglun ai ga ni tsun pru wa chye nga ga ai re. Nu gaw, nu a kasha la ni hpe anhte hta grau ai, n tara ai, wa kasha num ni hpe gaw n tsun ai, anhte hpe gaw tsun jaw ai, n tara ai ngu tara rap ra ai lam n nga ai kanu kawa ni hpe kashu kasha ni tsun yang, kanu kawa ni gaw kanu kawa hpe dai hku tsun yang, ngarai lu na lu, nanhte kanu kawa tai yang she chye na ra ai ngu ai lam ni hte ginhtang chye nga ai. Dai ga ni hte, tinang hkam sha ai lam ni, yawn machyi ai lam ni hte kaba wa ai shaloi, myit ningma hte prat hta kaba wa lai di ra nga ai. La kasha mi rai rai, num kasha mi rai rai, kaji ai ten kaw nna rawt malan ai myit rawng wa nna kaba wa jang gaw, tinang hkum hpe kamhpa chye ai ni byin wa ai. Kanu kawa ni a karum ya ai lam n nga ai sha sak hkrung lu wa chye ai. Rai timung, kanu kawa dum nta hpe myit kap ai myit n nga ai sha, tinggyeng jasat ni lawm wa chye nga ai. Dai zawn sha, dum nta hte san ai shara hta nga nna, tinang hkum tinang shakut nga ai ni law malawng gaw, kaji ai ten hta kanu a majaw mi rai rai, kawa a majaw mi rai rai, myit machyi ai lam ni lu ai ma ni hta byin chye nga ai. Dai tinang hkum tinang kamhpa ai myit ningma ni hte kaba wa ai ni gaw, shanhte hkum nan kanu kawa tai wa jang, myit lahkawng kabra ai kanu kawa ni byin wa chye nga ai. Anhte lam langai gaw kaji ai ten hta hkam sha ai hku kashu kasha ni a ntsa bai galaw chye nna, hpan langai gaw kashu kasha ni hpe shanhte hkam sha ai zawn n hkam sha shangun mayu ai majaw, awng dawm lam hpring hkra jaw hkan ya chye nga ai. Dai nchyun lahkawng hta nga ai kanu kawa ni gaw, myit ningma kap ai ni hku nna kaba wa ai ni rai nga ai. Dum nta hta rap rap ra ra, kanawn mazum lam hpe shanhte hkum nan n lu lai wa ai majaw, shanhte a dum nta bungli prat ni hta mung rap ra ai kanawn mazum lam hpe n lu gaw gap nga sai. La kasha mi rai rai, num kasha mi rai rai, ginhka kanawn mazum tsun shaga hkrum ai ma ni gaw, machyi hkam sha na sha rai nga ai. Shi a prat ting myit ningma hte kaba wa ra ai. Bai langai gaw, kashu kasha ni hte seng wa jang, hpa majaw mi rai rai, myi man n lata ai sha, rap ra hkra kanawn mazum tsun shaga na gaw ahkyak ai ngu mu mada ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, tara rap ra ai kashu kasha ni hpe ra sharawng yang gaw, kanu kawa ni hkum nan kaw nna tara rap ra ra ai. Kashu kasha ngu ai ni gaw, kanu kawa ni kaw nna sharin la ai hpe anhte ni chye da ra nga ga ai. Dai hpe kanu kawa shagu gaw kashu kasha ni hte tsun shaga kanawn mazum ai lam hta tara rap ra hkra shakut nna gawgap la ra nga ga ai. Anhte kanu kawa ni kaw nna, ma ni hpe tsawra ai, jahpring sutsup ya ai hte sha n law nga ai, kaji ai ten kaw nna dum nta kata tsun shaga kanawn mazum ai lam hta rap ra hkra galaw nna, jaw kaja ai myit masa rawng wa hkra, sharin shaga na gaw ahkyak nga ai ngu tsun karan kachyan dat lu nngai le. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Yesu gaw daju kyan re, shingkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hkam chyang nga mi ga. Karai Kasang hte rau hkrum kanawn ai gaw, anhte a sak hkrung lam a daju ka-an rai nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai shaloi, Madu Yesu gaw dai daju ka-an rai nga ai hpe mu lu ga ai. Yesu gaw ning shawng hte jahtum rai nga ai. Nga yawng nga pra gaw shi a matu hpan da hkrum masai, shi nan shi hku nna hpan da hkrum ai hkrai rai nga ai. Dai majaw, anhte kaga lam ni hpe daju madung da ai lam gaw, akyu n-rawng, kaman lila, lahpawt lama sha rai nga ai. Madu Yesu hpe anhte yu dat ai shaloi, anhte a myi ni gaw shi a htani htana mai kaja ai hte hpung shingkang hpe azi yu da ga, na a salum hpe mungkan hta hkrit hkam dik ai mungkan hkawhkam wa hpe nawku hkungga shagrau lu hkra chyasu ya u. Dai lam hpe myihtoi Isaia laika daw kaba 9 daw kaji 6 hta ning nga ka da nga ai. Shanhte a sumsaw sumra, ndawng nyawt ai hte manaw masham gaw moi kaw nna hkoi mat sai. Jang a npu e, galaw ai amu mahkra hta shanhte ya kaw nna hpa n lawm lu ma ai. Htani htana ahkying aten gaw Madu Yesu a sak hkrung ai, si hkam ai hte bai hkawn ai lam ni hpe htingkrum da nga ai. Shi gaw asak hkrung ai Karai Kasang a Kasha, yawng hta grau ahkyat dik, yawng hpe galai shai nna, shinggyim masha hpe hkye woi la ai Kasha rai nga ai. Kolose a laika hta daw kaba 1 daw kaji 15 hta, shi gaw myi e n mu lu ai Karai Kasang a hkrang bung sumla rai nga ai hpe hpan da ai arai yawng mayawng hta alat rai nga ai, nga nna tsun da ai. Hebre laika daw kaba 1 daw kaji 3 hta mung, shi gaw Karai Kasang a hpung shingkang a ningja hte shi a gawng shing-yeng a hkrang sumla rai nga ai rai nna, shi a mungga atsam hte yawng mayawng hte hpe bau sing da ai, shupyit mara hpe datsan datsai kau ngut jang, masaw ningsang na, daru magam a hkra maga de shi du nga ai, nga nna mung tsun da ai. Shingran laika daw kaba 19 daw kaji 16 hta mung, shi a hpung palawng hte magyi hta hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu nga ai amying ga kap nga ai, ngu nna tsun da ai. Anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang hta daju karan da ai ngu ai lam gaw, galoi mung n shamu shamawt lu ai, htani htana a daju ka-ang hpe gaw da ai lam rai nga ai. Madu hte anhte hkrum tsup kanawn ai lam hta gaw gap ai gaw, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu hta anhte a myit mada ai lam lunghkai hpe shachya mahkai da ai rai nga ai. Madu Yesu sha shi a ga hpe shakan ai, shi chyu sha, shi jaw da sai ga sahti hpe satik ya na re. Yawng a shagun ai laika 1, daw kaba 2, daw kaji 17 hta, dai dawdan ai nhtoi hta e, anhte n ten ja ai myit rawn lu hkra, dai tsawra ai lam gaw anhte hta e dik wa sai. Kaning rai nme law, shi rai nga ai hte maren, anhte mung ndai mungkan ga e arai nga ga ai, ngu nna tsun da ai. Karai wa gaw shi a tsawra ai hte shanu nga ai lam hta anhte machyu nga na hpe ra sharawng nga ai. Karai Kasang a kaba dik ai tara gaw, anhte galaw ai lam mahkra hte shi hpe tsawra na matu rai nga ai. Tinang a makau grup yin na, mungkan lam ni hte shai nna, Yesu hte rau kanawn mazum ai lam gaw, hpring tsup ai asak de yawng ai masin hpe garan ai lam rai nga ai. Madu Yesu hta sha, na myit mada ai lam hte tawn da ai lam gaw, mungkan masha ni yu yang, mana bu ai zawn gaw rai nna re. Rai timung, dai hta grau ahkyak ai n nga sai. Shinggyim wuhpawng hkan shachyut ai lu lawm lang, arawng aya hte shagrau shatsaw hkrum ai lam ni hpe makau de da kau ai gaw, madu shalai dawn jan ai zawn gaw rai nna re. Rai timung, anhte lata dawdang la nna, grau lam kaja ai n nga ai sai. Mungkan ting a hkawhkam wa hpe kangka le daw jau sak hkrung ai hta grau kaja ai sak hkrung ai lam n nga sai. Dai ni jang, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu hta na a hkum hpe shadan tup kalang bai ap nawng da u. Htum mat chye ai dinghta lam ni kaw nna pru wa ai nhtawm, Karai Kasang a htani htana gring ai mungdan hpe myit dum nga u. Nang hkum nan hte mungkan hpe daw jau ai hta grau nna, Karai Kasang hpe daw jau lu ra nga ai. Nden ja magrau grang ai myit hpe lu la na matu, Karai Kasang a mungga hpe shi a tsawra ai hta kam shamet let nga u. Hkristu hkawhkam gaw na a prat hta a shanu nga u ga, akyu hpyi ga. Langai, Hebre laika daw kaba 12, daw kaji 2 hta na mungga hpe bai tsun lu yu ga. Dai Madu gaw, shi a man e an wa ai kabu gara ai lam majaw, kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkam nu ai rai nna, Karai Kasang a tingnyeng hkara maga de wa du nga sai. Yesu gaw hkrung nga nna, nan hte ni htep nga ai hpe dum u, shi gaw ahkrung nga ai Karai Kasang rai nga ai. Lahkawng, gara lam ni hta nang Yesu hte rau n matut n mahkai nga ai kun? Gara lam ni hta htani htana asak a malai, dinghta lam ni hta sha hkawm nga ai kun? Masum, Madu Yesu hta manoi nga nna, shi hpe daju kan shatai lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi kaw karum hpyi u, shi a tsawra ai hte ni htep ai lam, na prat hpe jahpring ya na matu hpyi u, na salum kata de Yesu hpe hkap la u, na prat hpe shi hta machyu nga lu na lam ni hpe madung ya na matu hpyi nem u. Kolose laika daw kaba 3 daw kaji 1 hta, dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai hkrung raw nga ai ten myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkara maga e hkaw du nga ai shara na ningsa arai ni hpe adan nga mu, nga nna rawng nga ai. French mung hkawhkam wa Napoleon Bonaparte tsun ga ai Alexander Caesar, Charlemagne hte ngai hkum nan mungdan ni hpe maden yu sai, rai tim, anhte a ningdawn nyingdang hkung na matu npawt nhpang gaw hpa rai, n-gun kaba rai nga ai. Yesu Hkristu gaw tsawra ai npawt nhpang hta shi a mungdan hpe gawde da sai, ya aten hta masha wang hku hkan nna, shi a matu si hkam na chying chying rai nga ma ai. Nang mung, shi a matu na asak hpe jaw kau ai du hkra, tsawra raw jau na matu shi hpe bu hpung da sani? Dai n rai yang, na a matu chyeju nga nga ai hpe dum ga, dingnye akyu n dam ai, daw jau na myit rawng ai Karai Kasang a man e aten man sa du kyu hpyi let, hkam la mai nga ai. Na a prat hpe na a hkye la Madu a makau e shinggrup hkawm sa nga yang, Wa Karai a chyeju hta shingbyi bang sa la lu u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkra nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Tabang Aze mahkawn da ai, Nu a Jap Htu Wa Nga Leng ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya loi je kaw nga ai Jan Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, myit dum nga ai Hpupa Labya Brang Seng, Hpudoi Labya La Nu, Ashawng Hkawn Ja, Kanau Hkawn Awng ni, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, an nau ni ya na zawn hka bra nga ai rai tim, lani mi na aten hta bai hkrum tsup lu mi ga ngu, kyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw, Shizat kaw shanu nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta, Htoi Rung kaw bungli galaw nga ai Rosita Lahtaw Doi Ra, ngwipyaw hkam kaja let magam bungli hpe atsawm sha shakut galaw lu ga, kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jaw Ginwang Maishi kaw shanu nga ai Monica Lasa Kaw Bu kaw nna, RVA magam gun Wa Jau hte mama ni, sasarama ni yawng, hkumhkrang hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, laksan myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya na zawn RVA magam gun ni a matu, laksan myit dum let mahkawn kumhpa hte kyu hpyi krum ya ai Monica Lasa Kaw Bu hpe RVA magam gun ni mung chyeju dum dat ga ai. Htingnan Jau Aseng, Umding Sa mare kaw shanu nga nna, ya Htingnan San Yawhan Bawda kaw hpaji sharin hkam la nga ai Luka Jahkraw Zau Hkyen kaw nna, ya ten hta Umding Sa mare kaw nna, Laiza muklum de tsi hpaji hpe sharin nga ai Ashawng Jahkraw Bawk Seng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ngwi simsa, kabu gara hkap madat la lu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Luka Jahkraw Zau Hkyen, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nu a Jap Htu Wa Nga Leng ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.